Evet, herkese merhabalar. Bugün size kronik öksürükten bahsedeceğim. Birçok hastamın da rahatsız olduğu, muzdarip olduğu, çevremdeki birçok insanın da geçmeyen öksürükten şikayetçi. Gece uyanmalar, doktor ve ilaç tedavilerinden sonra da herhangi bir düzelmemenin olmamasının şikayetlerini duyuyorum. Şimdi ben bu konuyla ilgili size elde önemli bir nokta göstereceğim. Ben bunu şöyle de çizeyim size. Daha evvel çizdim. Elimizin şu bölgesi. Burasını iki bölgeden akciğer olarak algılayalım. Tabi şöyle bir şey var. Bu geçmeyen öksürük dediğimizle bunu tek parça olarak algılamayalım. Bu çünkü koah aslında yine bir akciğer hastalığı olduğu için bu her ikisi de buna girmektedir. Şimdi buraya sağ ve sol olmak üzere bu arada her iki elimizin bu bölgesi. Günde sabah ve akşam olmak üzere bunu bir şeyin ucuyla da bastırabiliriz aslında. Elimizle de herhangi bir ben kalemin arkasını da bu şekilde bastırarak veya elimizle şu şekilde tırtıl gibi veya dairesel masajlarla hastalığımızın ciddi şekilde rahatladığını, hatta yani uzun vadeli yaptığımızda da tedavi olduğuna şahit olacaksınız. Çok rahatlama göreceksiniz. Şu şekilde gösteriyorum ben. Bunu her iki ele de yapıyoruz. Sağ ve sol olmak üzere bu şekilde dairesel masajlarla tedavi edebiliriz.